Prensa Política, Periodismo 2.0. Martín Sabatelli y sus compañeros de partido explicaron por qué apoyan al Frente para la Victoria para las próximas elecciones. Sus respuestas las vas a ver aquí, en Prensa Política. Estamos haciendo una ronda desde el Nuevo Encuentro con el conjunto de candidatos y candidatas que nosotros consideramos parte del espacio nacional, popular, progresista, democrático de la ciudad, planteándoles que creemos que es importante unirnos, que es importante construir un frente, que es importante construir una coalición de gobierno, que es importante gobernar la ciudad en otra dirección y ponerla en sintonía con lo que pasa en Argentina, con los grandes debates nacionales, con el camino iniciado en el 2003. Creemos que la Argentina está recorriendo un rumbo que está dando grandes pasos y que la ciudad queda atrás. Entonces es importante construir un frente, es importante construir una coalición de gobierno y es importante gobernar la ciudad en otra dirección y terminar con esta experiencia nefasta, conservadora e ineficiente que gobierna la ciudad. Y se lo estamos planteando a todos los candidatos y venimos con nuestros candidatos, con Heller, con Vilma, a plantear que tenemos que hacer un gran esfuerzo para que esto suceda. ¿Cuáles son las posibilidades de que se arme un frente electoral para las próximas elecciones? Bueno, nosotros lo creemos posible y lo creemos necesario y entonces vale la pena hacer el esfuerzo y por eso estamos trabajando. Hemos estado ayer con Daniel Filmus, hoy aquí con Carlos Tomada, conversando además sobre la ciudad, con Carlos Heller y Vilma han planteado lo que ellos consideran las principales preocupaciones de la ciudad, las cosas que están pendientes. Mañana lo vamos a ver a Amado Vudú, vamos a conversar luego también con Aníbal Ibarra y seguiremos conversando con otros sectores. Ahora creemos que el Frente para la Victoria y el Nuevo Encuentro tienen un rol central en esta convocatoria a un espacio común de todos los que tenemos estas ideas. ¿Este apoyo de Nuevo Encuentro hacia el Frente de la Victoria se traduce como un acuerdo electoral o un apoyo en políticas en común? El Nuevo Encuentro ha fijado una estrategia a nivel nacional que tiene que ver con nuestra convicción de que este proyecto que hoy encabeza la presidenta debe continuar y debe profundizarse. Por lo tanto, nosotros apoyamos decididamente la reelección de Cristina. En el marco de los distritos, en cada distrito fijamos una estrategia que tiene que ver con las situaciones particulares del distrito. En el caso concreto de la Ciudad de Buenos Aires, le estamos proponiendo al Frente para la Victoria un acuerdo de espacios políticos, es decir, un acuerdo entre el Nuevo Encuentro y el Frente para la Victoria, o entre el Frente para la Victoria y el Nuevo Encuentro, como querramos decirlo, y por eso la decisión de hacer esta ronda de entrevistas antes que el Frente para la Victoria defina un candidato, porque lo que estamos planteando es la voluntad de crear un acuerdo político que sea capaz de construir una opción para gobernar la ciudad, porque creemos que están dadas las condiciones para ganar la ciudad, porque a diferencia de lo que pasaba hace 4 años, ahora ya Macri gobernó y la gente lo conoce, y entonces creo que hoy están dadas todas las condiciones para poder ganar la ciudad, y nosotros que estamos haciendo esa propuesta de la construcción de un espacio frentista, también vamos a hablar con otras fuerzas políticas, con la idea de crear una opción que por un lado tiene el sesgo de derrotar al macrismo, pero por el otro de conformar verdaderamente un proyecto en condiciones de gobernar la ciudad y darle a los ciudadanos y las ciudadanas porteñas el bienestar y las políticas que se merecen. Prensa Política, Periodismo 2.0.